Korin kawhhran hnenih Paul cakuat pakhatnak bung 5 cang 1 in cang 13 tiang siarnak kan nei tlang pei. Kawhhran sungih sualnak. Khawvel mi pawl hmanih ningzakza an timi nupa sualnak le hurnak cu nan lakah a um an ti ka thei. Mi pakhat tla cu a nu-ei thawn an pawl aw tiah in sim. Nanmah cu nan va puarthau hrih lai sap bai, riahsia in um ding nan si sawn lo maw? Cubangtuk milai cu nan bu sung ihsin nan suah dingmi a si. Ka taksa pumpi cu lamhla ah ka um nain ka thinlung cu nan hnenah a um ih, cubangtuk thil sual a tuahtu parah cun nanmah lakih a um taktakmi vekin Bawipa Jesuh hmin in thu ka ṭhen zo a si. Hmunkhat ih nan pumkhawm tikah kan hnenih a ummi kan Bawipa Jesuh ih huham thawngin nan lakah ka thinlung in ka lo umpi ve ih, hi pa cu Bawipa ih ni ah a thlarau rundam suak a si theinak dingah a pumsa cu siatsuah si dingin Satan hnenah pe uh. Mihngal nan si hi a dik hrimhrim lo. Ṭongṭhimnak ih thilnu malte in sanghlawm zate in a thoter ṭheh ti nan thei dah a si lo maw? A thiangfaimi si dingah nan lakih a ummi thilnu hlun sualnak cu hlon ṭheh uh. Cuticun thilnu tel loin rawhtharmi sanghlawm ah nan cang ding. Nannih cu thilnu tel lo sanghlawm nan si ti ka thei. Kan Lantak Puai tuufa a simi Khrih cu raithawinak ih pek a si zo ruangah kan Lantak Puai cu a thok zo a si. Curuangah kan Lantak Puai cu thilnu hlun sualnak le ṭhatlonak thawn rawi cihmi sanghlawm thawn si loin thilnu tel lo thianhlimnak le thutak sanghlawm thawn tuah uhsi. Nan hnenih ka rak nganmi ca sungah nupa sualnak tuah in misualral pawl thawn kom aw hlah uh, tiah ka lo sim zo. Cuti ka lo ti hai tikah khawvel mi misualral pawl, hamṭam pawl, rukru pawl le milem bia pawl kha kom hlah uh, ka ti duhmi a si lo. Annih pawl thawn kom awk lo ding ti a si ahcun hi leilung hi nan tansan lawlaw a ṭul ding a sisi. Zokhal zumtu ti aw si ih nupa sualnak tuahtu pawl, hamṭam pawl, milem bia pawl, mi thangsiat duh pawl, zuri pawl le rukru pawl ka ti duhnak a si. Cubangtuk misualral pawl thaw cun rawl ei dingah a to hman to tlang hlah uh. Thungai in tile a lenglam mi thuṭhensak ding cu ka hnaṭuan a si lo. A lenglam mi cu Pathian in an thu a ṭhen ding, sikhalsehla nan bu sungmi pawl cu an thu nan ṭhensak ding a si lo maw? Ca Thianghlim in nan bu sung ihsin misualral pawl cu suah uh, a ti. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.